Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no kuv yuav los tham ib txoj sab sij huam rau peb sawv daws tau mloog. Laug lub caij lub nyoog nyob rau saum huab saum cua, txawm kuv muab tham tau zoo li cas los peb sawv daws mloog ua kev lom zem xwb, es kuv ho yuav muab tham sawv cev raws li nram qab no. Kuv hu ua Pov, sij hawm no ces kuv twb tiav hluas ncim ncua thaj tsam 14 mus rau 15 lub xyoo lawm. Yeej txawj nyiam hluas nkauj lawm tab sis tsis tau muaj peev xwm mus tham ib tug hluas nkauj nyob rau qhov twg kiag. Yeej vim hais tias kuv los yog ib tug neeg ncauj lus tsawg tsawg thiab txaj txaj muag kawg nkaus li. Nyob rau xyoo no ces peb ho muaj ib tug txiv ntxawm nyob rau sab teb chaws Amelikas los saib kuv txiv peb. Peb twb ho sib caum tau muaj plaub tsib hnub ua ke ntawd, thiab kuv txiv nkawd los twb ua ib qho plig rau txiv ntxawm tag lawm thiab. Ces txiv ntxawm txawm hais rau kuv hais tias, tub, hnov hais tias tom pas dej ntsuab lawv twb noj peb caug lawm, es yog hais tias koj xyeej sij hawm no ces wb mus ncig thaij duab ua si nyob rau tod. Ces kuv thiaj hais rau txiv ntxawm hais tias, mus tau kawg mas txiv ntxawm. Ces nyob rau tag kis ntawd kuv thiaj coj txiv ntxawm wb tuaj mus ncig ua si rau tom pas dej ntsuab. Thaum wb tuaj txog rau tom tshav pob, wb tsa qhov muag mus ntsia, twb pom tej tub tej ntxhais hnav ris tsho ua zam seev tuaj mus pov pob ncig lis yees lawm. Txiv ntxawm thiaj thau kiag nws lub koob thaij video coj los qhia rau kuv zoj zeeg hais tias, tub, lub no ces txawm yog lub koob thaij duab video ntag. Lub pob pem no no ces yog lub thaij duab video, ho lub nyob rau sab nram no no ces yog lub thaij photo na. Es ib pliag yog tias wb mus txog rau tom chaw pov pob no ces koj ua tus thaij, es kuv nrog hluas nkauj tham thiab noog hluas nkauj. Ces kuv txawm hais rau txiv ntxawm hais tias ua li ntawd mas. Thaum wb los txog rau tom no ces wb thiaj los thaij duab video. Wb thaij thaij ib pliag ua li cas twb txawm sim txog lub caij sawv daws los mus noj su lawm. Ces ntab ntxawm muaj ob tug hluas nkauj ho yaum wb los mus noj su thiab. Ces wb txawm nrog hluas nkauj los mus noj su rau tim hluas nkauj tsev lawm. Ib pliag ntawd ces peb thiaj rov qab tuaj mus rau tim tshav pob. Muaj ib tug hluas nkauj hais rau txiv ntxawm wb hais tias, ob tug tij laug, yog neb yuav thaij duab video no ces neb nce mus thaij duab pem lub tshav pob uas nyob pem qaum zos pem. Lub pem no ces yog ib lub tshav pob loj, es thiaj muaj tib neeg coob. Ces txiv ntxawm wb thiaj txiav txim siab nce mus rau pem lub tshav pob uas nyob rau pem qaum zos ntawd. Thaum wb los txog rau pem no ces txiv ntxawm thiaj muab lub koob thaij rov qab qhib los xyuas. Ua li cas cov duab tag kis no kuv thaij zoo nkaus li lam laim kawg nkaus thiab. Txiv ntxawm thiaj hais rau kuv hais tias, tub, koj tsis tau thaij duab video dua es koj thaij tau co co ces ib pliag koj mus nrog hluas nkauj tham es kuv mam li ua tus thaij. Kuv los yog ib tug neeg uas tsis muaj peev xwm thiab kuj txaj txaj muag kawg, tiam sis txiv ntxawm hais ib zaug lawm ces kuv kuj yig tsis dhau thiab. Kuv thiaj tau mus nrog hluas nkauj tham es txiv ntxawm thaij. Wb thaij thaij duab ib pliag ces txawm noog los mus ncaj rau ib tug hluas nkauj. Kuv tig mus ntsia nws lub ntsej muag, ua li cas nws yuav zoo nkauj ua luaj. Plaub muag ces kaim zees, kaus hniav dawb paug, plaub hau ntxhee yees xwb ntag. Tseem zoo nkauj tshaj cov neej ej uas kuv tau pom nyob rau hauv movie lawm. Thaum no ces ua rau kuv nyiam tus hluas nkauj no heev. Kuv thiaj hais rau txiv ntxawm hais tias, wb thaij duab ib hnub no kuv tsis tau pom ib tug hluas nkauj zoo nkauj npaum li tus no. Es yog koj tsis xav li cas no ces koj mus thaij koj duab es kuv nrog hluas nkauj pov pob ib pliag. Yog koj thaij duab txaus no ces koj los hais kuv wb mam li mus tsev. Ces txiv ntxawm txawm hais rau kuv hais tias, ua li mas tub, yog koj yuav pov pob los koj pov koj, es kuv mus thaij duab pem tej nram tej ib pliag xwb ces kuv los wb mam mus tsev. Ces kuv txawm nrog tus hluas nkauj no pov pob thiab hais lus ib nyuag pliag zog, zoo nkaus li wb kuj sib tham nkag siab thiab kuj sib nyiam. Ces wb txawm ke tham ke pov pob ntev loo los ib nyuag pliag. Ua li cas txawm sis pom txiv ntxawm los duj duam tshwm plaws rau ntawm wb. Txiv ntxawm txawm sis hais rau kuv hais tias, tub, twb lig lawm es wb yuav tau mus tsev, tsam ib pliag wb mus nrhiav tsis tau tsheb mus tsev. Es yog hais tias koj pov pob txaus lawm no ces wb mus na. Kuv thiaj li tig kiag mus ntsia lub hnub, ua li cas txawm sis qaij nroos rau puag tim npoo roob lawm. Pom tej tub tej ntxhais ib txhia twb npaj los mus tsev zom zaws, ua rau kuv lub siab poob nthav, mob tsheej niag teg. Kuv thiaj li hais rau Nkauj Ntxhoo tias, Nkauj Ntxhoo, yog koj tsis xav li cas no ces txiv ntxawm wb nrog koj mus rau tim koj tsev, es kom pom koj lub tsev. Lwm hnub kuv xav tuaj nrog koj tham es kuv thiaj tuaj nrhiav tau koj. Nkauj Ntxhoo thiaj tias ua li los ua li. Ces peb txawm los rau tim Nkauj Ntxhoo tsev lawm. Ib nyuag pliag ntawd ces kuv tus txiv ntxawm wb txawm los rau nram kev loj no, thiab ho los nrhiav tau ib lub tsheb xa wb rov qab los tsev lawm. Ua li cas los tau twb tsis muaj pes tsawg hnub, hnov tau hais tias kuv nco nco txog Nkauj Ntxhoo kawg nkaus, kuv yeej ua tsis tsheej ib yam dab tsi li. Thaum no ces kuv thiaj mus yaum tau ob tug phooj ywg ua kuv khub, peb txawm tuaj mus saib Nkauj Ntxhoo thiab coj ob tug phooj ywg no mus tham hluas nkauj. Peb tuaj ib ob zaug li no ces kuv ob tug phooj ywg ib leeg kuj tuaj muaj ib tug hluas nkauj lawm thiab. Ces peb txawm sib yaum tuaj tham hluas nkauj tim Nkauj Ntxoo lawv zos no ua ntu zus los tau ib nyuag ntus rau tom qab no. Rov qab los mus txog lub caij ua liaj ua teb zom zaws lawm. Kuv ob tug phooj ywg no ces nkawd ua liaj ua teb deb deb hauv zos kawg nkaus li. Muab hais los ces tej thaum mus liaj mus teb lawm tsheej hli. Kuv ces nyob rau lub sij hawm ntawd peb ho muaj liaj nyob ze hauv zos thiab ho muaj twm thiab, ces kuv ke kawm ntawv ke los tu tsiaj nyob hauv tsev xwb. Ces muaj ib hmo kuv nco nco Nkauj Ntxhoo heev, kuv thiaj xav hais tias kuv mus yaum ob tug phooj ywg no. Thaum kuv mus txog rau tom nkawd tsev ces nkawd twb tsis nyob lawm, nkawd twb mus liaj mus teb thaum twg lawm. Ces zoo nkaus li kuv nco Nkauj Ntxhoo dhau lawm, thaum no kuv yeej ua tsis tau li cas, phooj ywg los tsis muaj ib tug uas kuv swm swm li thiab. Ces kuv thiaj xav tias kav liam, cia kuv mam tuaj mus kuv ib leeg. Peb twb tuaj ntau ntau zaus ua ke twb tsis muaj dab tsi thiab twb tsis ntshai dab tsi. Twb muaj neeg mus dhau dhuv txoj kev no yog ib txoj kev loj ces yuav tsis ua li cas. Ces kuv los txog tsev kuv txawm los npaj tau ib lub nyuag teeb nyem thiab ob khub roj pov rau kuv lub nyuag hnab ruas. Ces kuv txawm cab kuv lub tsheb kauj vab tawm rau nraum zoov thiab muab ntxuav huv si cia lawm ntag. Kuv tig mus saib lub hnub ces tib lub liab pliv puag tim moo ntuj. Kuv thiaj xav kiag hais tias kuv yuav tau tuaj mus kom ntxov. Yog hais tias kuv tseem mus lig tshaj no ces ib pliag kuv yuav tau thau kuv ob khub roj coj los siv thiab. Thaum kuv los ces deb deb tsam kuv tsis tau roj teeb siv los txog tsev kuv tsis pom kev. Ces kuv thiaj txawm rub kiag kuv lub tsheb kauj vab thiab tuam nrawm nroos tuaj mus rau puag tom Nkauj Ntxhoo lawv zos. Kuv twb tuaj tuaj ntev loo ib nyuag pliag, ces mam tuaj txog rau tom lawv zos no, ntuj twb tsaus lawm, tsuas hnov kab txiaj ziag thiab kab npis quaj zom zaws nram tej tuaj xwb. Kuv thiaj cab kuv lub tsheb kauj vab nrawm nroos mus rau tim lawv tsev. Tig kiag rau tom Nkauj Ntxoo tsev, ua li cas twb pom Nkauj Ntxoo tuaj txhuam txhuam hniav nram qab tsag thiab tuaj txhuam txhuam ko taw lawm. Kuv thiaj hais Nkauj Ntxhoo tias, Nkauj Ntxhoo, nej puas tau noj hmo? Yog noj hmo ces hais koj niam nkawd tib pliag no kuv los nrog koj nyob. Nkauj Ntxhoo thiaj hais rau kuv hais tias, Pov, peb twb noj hmo tas lawm os. Tib pliag no kuv mus hauv tsev kuv hais kuv niam nkawd koj mam los nrog kuv nyob. Ces ib pliag ntawd kuv txawm mus nrog Nkauj Ntxhoo nyob. Sij hawm no ces yus tseem hluas hluas heev, yeej tsis tau paub nrog hluas nkauj tham pes tsawg thiab. Mus txog ces sib sib nco los sib sib saib, ib pliag tham ob peb nyuag lo, sib sib ntsia ib pliag tham ob peb nyuag lo. Wb txawm nyob ntev loo ib nyuag pliag zoj, kuv ntsia kuv lub moos ua li cas txawm siv yog 11 moos ib tag hmo lawm. Kuv thiaj hais rau Nkauj Ntxhoo hais tias, Nkauj Ntxhoo, lig lig lawm, txhua niaj txhua zaus ces kuv ob tug phooj ywg nrog kuv tuaj, ces kuv tuaj nrog koj nyob ces nyob txog 1 moos 2 moos kaj ntug peb mam rov qab. Tab sis zaum no kuv tib leeg xwb ces ntshe kuv yuav tau mus ntxov zog lawm, es lwm zaus kuv ob tug phooj ywg tuaj no ces peb mam rov qab tuaj nrog koj nyob dua. Ces kuv thiaj li los tsev lawm. Thaum los txog rau nram kev loj no, kuv tig mus ntsia rau pem Nkauj Ntxhoo lawv tsev thiab pem cov tsev uas nyob ib cheeb tsam ntawm Nkauj Ntxhoo lawv. Ua li cas lub twg lub twb dub nciab lawm, tsuas hnov kab cis liv thiab kab npis quaj quaj ntawm tej lawm xwb. Ces kuv txawm tuam kuv lub tsheb kauj vab nrawm nroos los mus tau ib nyuag pliag ntev loo twb yuav txog rau puag tom zos Doos Daj no. Ua li cas txawm hnov kuv lub tsheb kauj vab hnyav ncaws, kuv tuam npaum li cas los zoo nkaus li qeeb qeeb xwb mus tsis taus li ne. Kuv thiaj xav tias, Ab, txhua niaj txhua zaus kuv cov phooj ywg peb los ntu kev no zoo nkaus tiaj tiaj xwb na, peb tuam zoo nkaus sib sib xwb, tuam tib pliag xwb dhau plaws ntu no lawm na. Puas yog tias kuv lub tsheb kauj vab muaj teeb meem los yog ob lub log no ib lub to lawm ne? Kuv thiaj txawm nqes kiag, ces kuv muab lub teeb no coj los tshom kiag thoob plaws ob lub log, thiab nias kiag ob lub log, kuj tsis to thiab na. Ces kuv txawm xav tias, Ab, nyaj yuav tsis muaj dab tsi, txhua txhua zaus kuv cov phooj ywg peb ob peb leeg thiab ces peb los lom zem ces peb tuam sib sib tib pliag xwb dhau plaws lawm, es nyaj yuav tsis muaj dab tsi thiab. Ces kuv txawm nce kiag kuv lub tsheb kauj vab tuam kiag los ib nyuag ntu zoo nkaus li ntu kev lub tshib dhau plaws rau tom ntej no. Ua li cas txawm sim hnov kuv lub tsheb kauj vab hnyav ncaws li muaj ib tug neeg los zaum kiag rau nram qab lawm ntag na. Thooj txhij ntawd txawm sim hnov kiag ib pas niag tsw lub ntxiag dhau plaws. Thaum no ces kuv lub siab yau kiag lawm. Kuv xav kiag tias, Ub, cas kuv yuav tuaj deb tag npaum no lawm? Ib pliag muaj dab muaj poj ntxoog tej ne kuv yuav ua li cas? Thaum no ces kuv haj yam ntshai lawm na. Hnov kuv ib ce xob vog ho pob qab kaw tawm zom zaws lawm ntag. Ces kuv tsis tau luag li lawm lauj. Kuv txawm nti kiag niag suab nrov nrov, Thuib, niag ntsej muag dab tuag twg? Koj yog neeg los yog dab tawm plaws los seb? Ua li cas kuv taug kuv kev ncaj kuv kev ncees koj yuav los mus tav kuv kev li no? Koj puas paub tias neeg los kuv tua, dab los kuv tua no? Thaum no ces hais nrov tsawv lawm ntag, tab sis mas pob tw tsis muaj ib tshuaj khib li na. Ces haj yam siv zog tuam lub tsheb kauj vab los rau pem ntej no, zoo nkaus li lub tsheb kauj vab yuav nres li lawm xwb, tuam tsis mus li lawm. Tuam tuam ces zoo nkaus txawm nres kiag lawm ntag, zoo nkaus ib tug neeg khov kho tuav kiag nram qab. Ces kuv twb nres lawm los lub tsheb kauj vab tsis nres li na thaum no. Ces kuv txawm xav tias, kav liam seb zaum no na kuv tig kiag kuv lub teeb no mus ntsia, yog dab thiab neeg los kuv tib teeb nyem no rau ces kuv mam khiav na. Ces kuv txawm tig kiag kuv lub niag teeb no mus, tib lub niag liab pliv xwb. Thaum no kuv los ntev ntev lawm ces kuv lub niag teeb no ces tsis tshua pom kev zoo lawm na. Ces tib lub niag liab pliv li ib nyuag mev pem ntej pem xwb. Tig kiag lub teeb mus rau na has ntuj, tib tug dab tuag txaus ntshai tsis txaus ntshai plaub hau ces rua si ho ib txhia twb poob zom zaws rau ntawm ntawd ntag. Qhov muag ces zoo nkaus lub qhov muag nyuj tuag dawb paug, twb tawm los txog ib nrab ntau lawm, ib lub ces zoo nkaus twb yuav poob ntag. Nplaig ces tib tug ntsuab xiab ntev ib noo. Kuv ces ntshai tsis ntshai kuv twb tsis nco qab muab kuv lub teeb ntawd lawg rau nws li kuv hais lawm nawb. Thaum no ces kuv tso plhuav kuv lub tsheb kauj vab ces kuv dhia, dhia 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 los dhau plaws lawv lub zos rau puag tim no. Tsis paub tias teeb nyem muab tso rau qhov twg cuam rau qhov twg li lawm, khau xyov nws hle nws thaum twg li lawm. Kuv khiav khiav los ib nyuag pliag ntev loo ces hnov tau tias los deb lawm ces kuv mam nres xwb. Thaum kuv qeeb zog no ces kuv yeej tseem ntshai heev li ntag, tab sis los deb lawm ces kuv hnov kuv sab ko taw mob lawm ntag. Thaum no kuv txawm maj mam ceg pauv ceg pauv los ces hnov ib lub nyuag tsheb cav nrov ntuj ntwg ntuj ntwg lawv qab los, qhov muag liab pluj pliv lawv qab. Ces kuv txawm co co tes kuv tias, Hmoob los Nplog los kav liam li ntag, thov kom pab xa kuv mus kom txog nram zos, kuv ntshai dhau lawm. Ces kuv txawm co co tes ces ua li cas txawm muaj ib tug neeg nyob peb lub zos, nws twb muaj cuab muaj yig lawm thiab, tus npawg no muaj lub npe hu ua Xub. Yog ib tug neeg uas mus ua liaj ua teb los yog ua xa nas haib rau sab puag tom uas Nas Lws no, ces nws los kuj ho los lig lig thiab ces txawm los caum tau kuv. Ces nws hais rau kuv tias, Pov, ua li cas koj mus qhov twg los txawm los txog tib tug ko taw liab qab ntsuav li koj, yog ua li cas mus qhov twg los thiab? Ces kuv thiaj tham tib tug tshee nawv quaj zuav zuav rau npawg Xub hais tias, Xub, koj tsis paub, hmo no ces kuv tsis muaj leej twg ces kuv ib leeg tuaj mus tham hluas nkauj nyob rau puag tom pas deb ntsuab ces kuv los txog rau ntu kev yuav nkag los rau Rooj Daj ces ib tug dab tuag hem kuv ces kuv ntshai tsis ntshai ces kuv khiav khiav ces tau nco kuv txog no lawm xwb, ntshai dhau lauj. Ces Xub txawm hais rau kuv tias, Puas muaj tiag li koj hais mas, tsam yog koj tsuag tsuag zog es koj lam pom xwb ne? Tsis yog li nawb, tab meeg ntag nawb. Ces Xub tias, Es koj lub tsheb koj vab koj muab ua cas lawm? Xyov li lauj, kuv muab cuam rau tom kev xwb na, ua si tom kev xwb ces kuv dhia dhia los xyov khau tu khau tuam twg li lawm. Es seb koj los koj puas pom xwb. Ces Xub tias, Ub, kuv los kuv tsis nco qab saib thiab kuv tsis pom thiab, seb koj puas mus ces wb rov qab dhia dhia mus xauj seb puas nyob tod xwb. Ces kuv thiaj hais rau Xub tias, Ub, ntshai dhau lawm kav liam lauj, thov koj tso koj xa kuv rov qab mus tsev xwb. Ntshai dhau, tag kis yog yuav cab los mam rov qab tuaj cab ne. Kuv ces xyov li lauj, poob plig tas li lawm. Ces Xub thiaj muab kuv xa los rau nram tsev. Thaum no los txog tsev ces kuv cov kwv yau thiab kuv niam lawv twb pw tag lawm. Ces kuv txawm los pw pw txog ib tag hmo dua yuav txog 3 moos ntawd los ua li cas kuv tsis tsaug zog li. Kuv ntshai ntshai heev ces kuv yeej tsis tsaug zog li. Kuv pw pw ib pliag zoo nkaus li txog li 4 moos ces hnov kuv tus muam txawm sawv khub khuab khub khuab los mus rauv taws lawm. Ces kuv no ces kuv pw rau ntawm lub niag txaj qhua. Kuv muab tham me ntsis rau peb cov uas tsis paub lub txaj qhua. Txaj qhua no ces yog ib lub txaj uas tsis thaiv na, nyob kuj tsis deb rau ntawm lub qhov cub ua mov noj. Ces kuv pom kuv tus muam los mus phua phua tsau yuav mus rauv taws lawm, ces thaum no kuv siab mam loj kuv mam li pw na. Kuv mam pw ces kuv mam tsaug zog. Ua li cas ib pliag pw kab tias looj hlias xwb na, kuv txawm sis rov qab npau suav kiag ntag lauj. Kuv npau suav kiag pom niag pog no caum kuv ntag. Kuv caij lub tsheb kauj vab ces kuv caij ces nws caum ces nws qw tib tug ntsej muag mas lwj kam rhi lawv kuv qab ntag. Hu kuv lub npe ces hu tsis meej li na, hauv npau suav ces hu tias, Mov, no mus, nag nkoj ni no mus li os, no xwb ntag. Ces hu kuv tsis tseg ces kuv caij tsheb kauj vab ces kuv tuam npaum li cas los kuv lub tsheb kauj vab yeej mus tsis taus li na. Zoo nkaus nws los ze zuj zus khiav caum yuav tau kuv tiag tiag ces kuv qw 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 tsis muaj leej twg hnov li ntag. Ntsia qhov twg los yeej tsis muaj ib tug neeg li, qw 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 ces ntshe los yuav luag txog kuv lawm ntag na thaum no. Cev kiag sab niag tes yuav los mus khawm kuv lub tsheb kauj vab ces kuv qw haj yam nrov lauj. Ces thaum no ces ntshe kuv tus muam hnov, ces kuv tus muam mam los tsa kuv ces kuv thiaj li tsim dheev na. Kuv tsim dheev los ces kuv ces tawm fws lug xwb ntag. Ntshai kawg nkaus sawv tsees los zaum, muab pam kauv kiag xwb pwg. Ces kuv tus muam hais tias, Ua li cas na tij, koj npau suav phem rau cas? Ces kuv tsuas hais tau rau kuv tus muam tias, Npau suav phem os. Li no xwb ces tag kis ntawd ces kuv niam nkawd txawm sawv los ces nkawd tias, Ua li cas tag kis no koj qw nrov luaj li, muaj dab tsi na? Kuv thiaj li muab qhov xwm txheej nag hmo kuv tau los ntsib tom kev thiab tus npau suav tag kis no tham rau kuv txiv. Ces kuv txiv thiaj muab kuv yws yws hais tias, Me tub, ua li cas nej cov hluas no yuav mus tawv tag npaum li? Nag hmo koj niam wb xav hais tias ntshe koj mus yaum tau koj ob tug phooj ywg ua koj khub es koj thiaj lawm ntsiag to ib hmos. Cas koj tib leeg xwb es koj yuav mus koj li? Koj twb tsis ntshai hais tias tsam ib pliag muaj neeg phem es ho lam ua li cas rau koj? Ces kuv txiv txawm mus thov tau ib tug niam tais txawj txawj ua neeb nyob hauv peb zos tuaj ua ib thaj neeb saib kuv. Thaum niam tais ua neeb tag ces niam tais txawm hais rau kuv txiv hais tias, Tseg ntev ntev lawm neb twb tsis tau ua ib thaj neeb saib los yog tuav tseev neb tus me tub li, es nws tej me ntsuj duab ntsuj hlau ces niam looj looj koov nws, es nws mus tsis zoo caij rov ho tsis zoo nyoog, thiaj txawm los ntsib ib tug poj niam uas nws nrhiav nrhiav nws tus hlub tus tshua quaj vwj vws rau ub rau no xwb. Ces nws pom neb tus tub nim los ib leeg kho siab khuav, ces nws thiaj li xav hais tias neb tus tub yog nws tus txij tus nkawm, es nws thiaj li tau ua rau neb tus tub txaj muag lawm. Kuv twb muab cais cais thiab kuv twb muab kem dab mus rau dab teb neej rov los rau neej chaw, ces nyaj txij no tod yuav tsis muaj dab tsi lawm. Es ib pliag koj ua txiv ces koj mus txiav ob rhe nroj coj los tsuab rau ob lub qhov rooj xwb ces nyaj tsis muaj dab tsi lawm. Dhau li ntawd los tsis ntev ces kuv kuj nyob kuv thiab yeej tsis npau suav phem dab tsi ntxiv lawm. Twb los tau li ob lub vij tom qab no, ces kuv ob tug phooj ywg los nkawd kuj mus xaus liaj xaus teb tag lawm, ces nkawd ho rov qab los vaj los tsev. Yeej vim yog peb sawv daws los kuj tsis tau sib ntsib ces kuv thiaj li tsis tau muab kuv qhov xwm txheej no tham rau kuv ob tug phooj ywg. Ces tsis ntev ntawd ces ob tug phooj ywg txawm rov qab tuaj rau tom kuv tsev thiab hais rau kuv hais tias, Npawg Pov, ntev ntev lawm wb twb mus ua liaj ua teb tau thaj tsam ib hlis no lawm, es wb nco nco wb ob tug hluas nkauj tas zog. Yog koj tsis ua dab tsi no ces ib pliag tsaus ntuj es wb tuaj peb mus ua si lawm puag tom hluas nkauj zos lauj. Ces nyob rau hauv kuv lub siab kuv yeej muaj ntsis ntshai txoj kev no lawm thiab. Tab sis yeej vim yog txoj kev nco, ib tug neeg ces nim tsis muaj ib yam dab tsi yuav los thaiv tau. Kuv thiaj txawm teb kuv ob tug phooj ywg hais tias, Ua li ntawd los mas, yog hais tias neb yuav mus tiag no los ib pliag lig no es neb tuaj peb mam mus. Ces ib pliag ntawd nkawd txawm tuaj ces peb thiaj li tuaj mus ua si rau puag tom Nkauj Ntxhoo lawv zos. Peb twb ho rov qab los txog vaj txog tsev, ces nyob kiag rau hmo ntawd xwb, twb yog yav yuav kaj ntug ntawd kuv rov qab los pw, nyuam qhuav qi kiag qhov muag looj hlias xwb, ua li cas kuv txawm siv pom Nkauj Ntxhoo duj duam duj duam taug txoj nyuag kev tav yees yuav los mus nkag rau hauv doo daj. Ces kuv thiaj li xav kiag hauv kuv lub siab hais tias, ab, ua li cas kuv twb nyuam qhuav nrog Nkauj Ntxhoo nyob, es Nkauj Ntxhoo txawm siv duj duam los txog rau ntawd ne, los tib tug ko taw liab qab xwb thiab. Ces kuv txawm qeeb zog kuv lub tsheb kauj vab thiab nres kiag. Kuv thiaj hais rau Nkauj Ntxhoo tias, Nkauj Ntxhoo, kuv twb nyuam qhuav tuaj nrog koj nyob tim tsev ne, es ua li cas koj txawm siv los txog no? Ces Nkauj Ntxhoo thiaj hais rau kuv hais tias, Pov, koj siab phem phem, koj lam hais li koj xwb os. Ob peb lub vij dhau los ntawd es koj los ntawm kev no, kuv nim thov kom koj thauj kuv, kuv nco nco koj es kom thauj kuv es wb los mus tsev. Es koj nim ntxub ntxub kuv es koj nim muab kuv nti nti thiab thawb thawb kuv, ua rau kuv ntog toj rau puag nram kwj ha nrad. Koj sim tig mus saib lawm nrad seb mas. Ces kuv txawm tig kiag mus saib rau nram kwj ha na ha, ua li cas tib pawg av liab ploog tawg pleb nrees nyob nrad xwb ntag. Ces kuv thiaj tias, Ab, cas nws hais li ntawd ne? Kuv kuj tsis tau xav dab tsi ntau thiab. Ces kuv tias, Ab, nws chim chim lawm ces kav liam mas, kuv thauj nws mus ib pliag, nws zoo siab ces kuv mam rov qab thauj nws los. Ces kuv txawm hais rau Nkauj Ntxhoo tias, Yog tias koj chim chim no ces los kuv mam thauj koj mus los mas. Ces Nkauj Ntxhoo txawm nce hlo kuv lub tsheb kauj vab, ces wb thiaj li los lawm. Ua cas los los ib pliag, zoo nkaus li pheej hnov dab tsi chwv chwv kuv caj dab. Los los ib pliag zoo nkaus li hnov dab tsi chwv chwv kuv caj dab. Kuv txawm hais tias, Nkauj Ntxhoo, Nkauj Ntxhoo, ua li cas dab tsi chwv chwv kuv caj dab na? Thaum ntawd ces caij lub tsheb kauj vab ces cua kuj tuaj tuaj thiab. Ces kuv xav tias, Ab, ntshe nws tsis hnov ho, kuv sim tig mus saib nws seb. Es kuv hais rau nws thiab kuv mus saib seb yog dab tsi tiag. Ces kuv txawm tig hlo kuv lub caj dab mus saib na ha ntuj, rov qab yog tib tug dab tuag uas txaus ntshai tsis txaus ntshai li zaum tas los lawm ntag na. Thaum no ces haj yam txaus ntshai, kaus hniav ces twb poob tag tshuav tib tug lawm xwb ntag. Qhov muag ces ib lub twb poob los txog ntawm sab niag plhu, ho niag nplaig ces hwj yuav twb lwj kas dhi pom kas nti nti ntawd. Kuv ces ntshai thiab tsis ntshai los kuv qw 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 khiav npaum li cas los tsis tau li ntag. Thaum no tuam kuv lub tsheb kauj vab los tsis los li, nws nyob rawv nram qab lawm ces kuv ua li cas los ua tsis tau li, qw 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 tag kuv lub zog li ntag. Thaum no ces ntshe kuv txiv nkawd ho hnov thiab ces kuv txiv nkawd thiaj los muab kuv diaj diaj na. Ces kuv thiaj rov qab tsim dheev los tib tug rov qab tawm fws lug li qub ntag. Ces kuv txiv thiaj nug kuv tias, Me tub, yog ua li cas? Kuv thiaj hais rau kuv txiv tias, Ub txiv, xyov ua li cas, peb rov qab mus tham hluas nkauj los li no ces nyuam qhuav pw ib nyuag pliag no xwb, kuv txawm siv rov qab ntaus ib tug kub hnyiab tsis zoo lawm. Ces kuv txiv txawm los nthe nthe thiab muab ib txoj nyuag siv nqeeb coj los khi rau kuv caj dab tag, ces twb ho yuav kaj ntug lawm kuv twb muam twb ho rov qab sawv los ua tshais dua thiab. Thaum no ces kuv thiaj rov qab pw tsaug zog ib nyuag pliag ces thiaj sawv los noj tshais thiab peb thiaj rov qab mus nram teb lawm. Ua li cas ntu ntawd los ces kuv yeej npau suav pom tus dab tuag no tas li lawm ntag na. Los tau kiag li ib ob vas thiv los ib ob vij ntawd ces kuv txiv thiaj li hais tias, Ub, tsis tau lawm me tub, twb xav hais tias nyaj txhua yam yuav zoo noj lus lawm no ua li cas rov qab zoo li no. Ces koj txhob txhawj thiab kuv mam mus tos peb ib tug txiv hlob uas txawj txawj ua neeb nyob rau tom laj qhaib tuaj pab ua ib thaj neeb saib koj seb ho puas kheev puas noj lus. No ces kuv txiv nkawd thiaj li mus tos tau peb ib tug txiv hlob uas yog kuv txiv ib tug tij laug na, txawj txawj ua neeb tuaj txog. Ces kuv txiv nkawd txawm taab kiag tau thaj xwb ces hlob txawm siv sam plhaws rau saum rooj neeb, ua neeb ntev loo thaj tsam li 4 mus rau 5 xuab moos thawv thawv, ces hlob txawm nqis neeb. Thaum no ces kuv tus muam los twb ho npaj tau ib qho su rau peb noj thiab, ces peb txawm los noj su. Ib pliag ntawd ces kuv txiv nug hais tias, Hlob, ua li koj saib ne koj puas pom muaj chaw caiv chaw cim dab tsi? Kuv tus tub ces ntu no yeej tsis tau zoo pw li, pheej ua npau suav phem phem thiab. Ces hlob txawm teb rau kuv txiv tias, Txiv Nyiaj, tsis txhob nyuaj siab os, tsis muaj dab tsi. Ces kuv txiv thiaj tig mus hais rau kuv niam hais tias, Koj niam, ib pliag no koj npaj hlob tej twj neeb twj yaig, es wb yuav xa hlob mus tsev tsam ib pliag lig lig lawm. Ces hlob txawm teb loo tuaj hais tias, Txiv Nyiaj, neb tsis txhob maj nawb, tuaj no lawm ces tej zaum kuv yuav tuaj nrog nej pw ib hmo tham pem ua si thiab, tag kis yuav rov qab los mam li rov qab. Ces hlob txawm nrog peb pw hmo ntawd ib hmo, kaj ntug tag kis, ua li cas lub ntuj twb tsis tau pom kev pes tsawg. Kuv sawv los txog hlob thiab kuv txiv nkawd twb teeb thaj neeb tiav tag, ces hlob txawm nce thaj ua neeb lawm. Thaum no kuv txiv thiaj los ntxhi ntxhi rau kuv pob ntseg hais tias, Me tub, ib pliag hle koj cev ris tsho rau qhov no, nkag lub voj nqeeb no tawm mus rau sab nraum zoov, koj tus npawg Riam twb tuaj nyob nraum tos koj lawm. Nws mam muab ib ce ris tsho rau koj hnav thiab nws yuav thauj koj mus rau pem nws tsev. Ces kuv txawm ua li kuv txiv hais. Thaum no ces thiaj nrog npawg Riam los txog rau pem npawg Riam lawv tsev. Phauj thiaj li tham rau kuv hais tias, Me tub Pov, txij no tod ces tsis txhob hu koj lub npe qub lawm, es lub npe qub no ces txhob nruav txog lawm mog, es peb yuav muab koj hu ua Me Tub Txawj Neeb no nawb. Ces kuv txawm hais rau phauj tias, Ua li os, Es ua li cas lawv ho ua thaj neeb no kuv twb tsis paub li thiab. Ub, nag hmo es koj tus hlob hu tuaj rau kuv hais tias hlob ua ib thaj neeb ua ntej lawm, tab sis hlob mus txog rau hauv nruab yeeb, ces hlob mus daws npaum li cas los daws tsis dhau, vim hais tias muaj ib tug poj niam, nws nrhiav nrhiav nws tus txij tus nkawm, ces nws hais tias koj yog nws tus txij tus nkawm, nws tsis kam tso koj tes li, thiab koj nti nti qaub ncaug rau nws, ces zaum no nws yuav yuav kom tau koj nkaus xwb. Ces hlob thiaj li hu tuaj rau kuv hais tias kom kuv txib riam, riam nqa khaub ncaws tso tuaj rau nram tsev es yuav ua ib thaj neeb muab koj de zaub los yog nkag qhov nqeeb. Es peb thiaj ua thaj neeb no tsis qhia koj paub li na. Es koj yuav los nrog yawg laug wb nyob ib ntus kawm ntawv ntawm no, es lwm hnub yog hais tias txhua yam zoo li qub los yog hais tias noj lus lawm no ces koj mam rov qab mus nrog koj niam koj txiv nkawd nyob. No ces kuv thiaj hais rau phauj tias ua li os phauj, yog hais tias hlob twb hais li ntawd no ces ua li hlob nej hais. Ces kuv thiaj li los nrog phauj lawv nyob ib nyuag ntus, ces twb ho los txog rau lub caij 9 hli ntuj peb sawv daws yuav rov qab mus kawm ntawv zom zaws. Thaum no ces thiaj rov qab mus ntsib tej phooj tej ywg. Ib txhia thiaj li nug kuv hais tias, Npawg Pov, ua li cas ntev ntev no koj ho tsis tuaj kawm ntawv thaum lub caij uas sawv daws so uas summer break ntawd los yog hais tias phaj leeb, es peb sawv daws twb tuaj kawm pheej los yog hais tias kawm ntxiv, es cas koj tsis tuaj? Ces kuv thiaj hais rau lawv hais tias, Ub, ntu no es kuv muaj muaj mob thiab ces kuv thiaj li tuaj tsis laib, es nej kawm li cas lawm xwb. Ces lawv txawm hais rau kuv tias, Es koj ho mob li cas ua li cas ho tuaj tsis tau? Koj twb tsis daj ntseg tsis ntxim li yog ib tug neeg mob ne. Ces kuv thiaj tham ib puas tsav yam teeb meem uas kuv tau ntsib rau kuv cov phooj ywg. Ces ho muaj ib tug phooj ywg nyob rau sab Nas Hub Nas Cas tuaj nrog peb kawm ntawv tshiab. Nws txawm hais rau kuv hais tias, Ob phooj ywg, yog tias tham li koj tham ces koj thiab kuv wb raug tib qho xwm txheej, tseem yog tib ntu kev tsis deb tsis ze ntawd thiab tib lub sij hawm xwb thiab. Tiam sis kuv ces rov qab mus txog vaj txog tsev kuv kuj tsis muaj mob tsis muaj nkeeg li cas. Ces kuv txawm hais rau tus phooj ywg no hais tias, Yog li koj puas kam muab tham rau peb sawv daws mloog, es seb puas thooj li qhov uas kuv tham rau peb mloog tas los ntawd? Ces tus phooj ywg no thiaj hais tias, Tom qab no peb caug tas ces kuv mus paub ib tug hluas nkauj nyob rau sab Doo Daj. Ua ntej ntawd ces kuv cov phooj ywg yeej nrog nrog kuv peb mus tham hluas nkauj ua si hmo ntuj nyob rau lub zos no thiab. Tiam sis tsis ntev ntawd ces ho txog caij ua liaj ua teb ces cov phooj ywg sawv daws los kuj tsis khoom thiab. Ib txhia los lawv kuj tuaj tham tsis tau ib tug hluas nkauj tseem ceeb ces lawv tsis kam nrog kuv tuaj lawm. Ces kuv yeej tuaj kuv ib leeg li, txawm tsis muaj phooj ywg los ib ob vij twg ces kuv yeej tuaj ib lwm. Tiam sis nyob rau hmo ntawd ces kuv nrog hluas nkauj nyob nyob txog ib tag hmo, ces kuv txawm los mus tsev. Thaum kuv los txog rau tom ntug zos Doo Daj no, kuv txawm muab kuv niag teeb nyem thau coj los kab kom kuv pom kev, es thiaj zoo tuam tsheb kauj vab los nrawm nroos. Cas kuv los tib pliag zog tom ntej no xwb, kuv kab teeb rau pem ntej, ua li cas txawm pom ib tug poj niam taug taug kev duj duav ua kuv ntej ntawd, tab sis mas mus taw siab taw qis xwb na. Ces kuv txawm tib nyuag laim teeb rau nws, ua li cas nws hnav ib ce ris tsho Hmoob. Lub tsho ces yog tsho cov tsho Hmoob xeev Khuam, ho daim tiab no ces tseem yog daim tiab nre tiab Hmoob Lees dawb ntawd, sia tib txoj khuab hlab liab, ho ntoo ib lub niag hauv phuam txoom suab qub qub, muaj ib txoj niag siv ceeb zoo nkaus li khaub khaub hlab, khiab zoo nkaus twb tsis ncaj tag nrho rau saum lub niag kaus mom. Ces cov niag tw plaub hau dai zaj no ntxhov ntxhov. Ces kuv txawm xav tias, ab, nyaj nyob ze hauv cov zos no tej zaum muaj cov neeg ruam los yog tias cov neeg tsis puv pua taug kev xwb, nyaj yuav tsis muaj dab tsi, kuv tsis tau xav ntau dab tsi li thaum no. Ces kuv txawm tuam tsheb kauj vab nrawm nroos los ib pliag zog pem ntej no, ua cas kuv txawm hnov ib niag pas tsw lwj ntxiag dhau plaws kuv ne, yog tsw pem ntej tuaj los yog tsw qhov twg. Ces kuv txawm muab kuv niag teeb thau los tsom tsom rau pem na, ua cas txawm sis pom tus niag poj niam puag ta kuv ntsib puag nrad ne. Kuv twb los ib nyuag tsev kev deb zog puag pem no lawm na, tsis khuam nws yuav los huas tau kuv ntej rau pem no na, los yog tias muaj lwm txoj kev ne. Ces thaum no kuv muaj ntsis xoom xaim los yog kuv muaj qhov me siab lawm na. Ces kuv los mus caum tau kiag ces kuv txawm tias, ab, kab kiag teeb rau seb yog tus neeg zoo li cas, lub ntsej muag zoo li cas, ua li cas yuav mus kev nrawm tag npaum puag ta kuv twb ntsib nrad na. Yog tib tug neeg hnav tib ce khaub ncaws li zoo ib yam nkaus li ntag, mus kev ces qaug poj qaug poog pem rau nrad xwb. Ces los txog ntua nws ces kuv txawm tib nyem teeb mus rau nws ntsej muag na, ntuj, Tib tug dab tuag mas txaus ntshai tsis txaus ntshai, ntsej muag mas zoo nkaus li twb lwj tag li na. Tej qho ces zoo nkaus cov nqaij twb ntuag tas twb pom cov pob txha lawm. Ob lub niag qhov muag ces tawm twb yuav txog tes ntawd. Ho niag nplaig ces hlauv tib niag ntsuab xiab thaum no tseem niag no tuaj rau kuv thiab ces kuv mas ntshai thiab tsis ntshai los kawg kuv tuam kuv lub tsheb kauj vab ces yuav tsis ncaj kev li nawb. Teb kuv twb yuav luag nkag qab ke nrad ntag. Dhau plaws ntawd ces kuv tuam ceev tshaj plaws los mus rau puag tom no, dhau plaws ntu kev ncaim mus puag tom peb zos lawm. Kuv mam xav tias ub, ua li cas kuv dhau txoj kev los mus tom peb zos lawm. Ces kuv rov qab tig los, ces kuv txawm los mus tsev na. Ces txij ntua thaum ntawd los ces kuv yeej tsis kam tuaj tham kuv tus hluas nkauj hmo ntuj li lawm. Yuav tuaj los kuv tsom nruab hnub ces kuv tuaj nyob ib pliag, yam yuav tsaus ntuj ces kuv rov qab los tsev lawm xwb. Ces qhov kuv ntsib ces zoo li no xwb. Thaum tus phooj ywg los yog tus npawg nws tau muab nws qhov xwm txheej uas nws ntsib tham tag rau peb sawv daws mloog, ces kuv yeej xav hais tias zoo ib yam nkaus thiab, tej zaum yeej yog tib tug uas los hem kuv los yog tias kuv raug hem ntawd lawm. Ces kuv txawm tuaj nrog phauj nkawd nyob tau ib nyuag ntu, kuv kawm tag high school, ces kuv ho mus yuav Nkauj Ntxhoo los ua kuv tus poj niam. Wb twb muaj cuab muaj yig, muaj tub muaj ki, muaj ntxhais muaj vauv tag lawm os ib tsoom phooj ywg sawv daws.